fɔ dis wik, we de kam to yu layv frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Tide na Mɔnde, Fɛbuari 3rd, 2025. Ɛn wi de bring di program to yu dis Mɔnde mɔnin, mi nem Usman Kamara. Ɛn Musa Kamara na mi nem. Gud mɔnin. Insay tide edishɔn ɔf di program, Good Morning Salone, akɔdin to di EU ambasada na Salon, Jacek Jankowski, di 35 milyɔn iro we dɛn dɔn gi to Salon gɔvmɛnt na fɔ impruv kasada prodɔkshɔn, ɔyl pam ɛn ɔda tin dɛn, as we fɔ impruv di Feed Salone program. Wan mɛmba ɔf palimɛnt we de riprizɛnt pipul na Karene Distrikt, Honourable Mohammed Bangura, dɔn kɔnfam to Radio Democracy se i dɔn rizayn frɔm di All People's Congress, APC pati ɛn jɔyn di People's Democratic Party, PDP. Mi nem Mohammed Bangura. A de kɔmɔt na APC pɔlitikal pati bikɔs APC nɔ lɛk mi. APC nɔ want mi na APC. Na in mek dɛn go sɔspɛnd mi. Naw na PDP sɔmɛ na in a jɔyn. Tide insay di program, Radio Democracy go luk insay di Counter-Terrorism Bill ɛn di kɔnsan we di ɔpozishɔn pati gɛt fɔseka dis bil. Wɛl, dis ɛn plɛnti ɔda stori dɛn de fɔ insay di program dis mɔnin. Mɛmba se yu de lisin wi layv on www.radiodemocracy.sl. Ɛn mɛmba se na Lil Rock Metal Group de spɔnsa Radio Democracy fɔ bring di program Good Morning Salone kam to yu. And this program is powered by Africell. Yu de lisin wi layv frɔm redio patna dɛn, Radio Chalet 89.5 na Koinadugu ɛn Falaba Distrikt. Semweso on Radio Maleng 88.5, Radio Wanji 101.3 na Pujehun Distrikt, Radio Kolente 90.0 na Kambia, Radio Moa 105.5 na Kailahun, Vopad Radio na Waterloo, Voice of Karene na Kamakwie on 98.0, Voice of Massoro na Pujehun Distrikt, Jange Radio 99.3 FM na Lower Bong Distrikt, ɛn Advocacy Radio na Port Loko Distrikt. Di program na Good Morning Salone, we de kam to yu layv frɔm Radio Democracy 98.1 FM. If yu want fɔ bi pat ɔf di program, yu kin sɛn in yu mɛsej na Radio Democracy Facebook pej ɔ drɔp in yu mɛsej on di nɔmba 077 981 981. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Wi go usay di fɔs tɛm Acting Director General na di Salone Correctional Service, Brigadier General Sir David Thomas Ngawoja, dɔn kɔl ɔn di nyu lidaship na di Correctional Service fɔ kɔntinyu wit pɔlisi ɛn lɔ dɛn we dɛn bin dɔn de du fɔ impruv di savis. I tɔk dis, i mek dis kɔl we i bin de an ova to di nyu Director General, Joseph John Senesie, ɛn in dɛpyuti, Susanna Baby Coker, we Prɛsidɛnt Bio apɔynt dis biɛn tɛm fɔ akt na dɛn pozishɔn dɛn, ɛn palimɛnt dɔn gri fɔ mek dɛn tek ova. Wɛl, fɔ mɔ ɔn dis, wi jɔyn Kalifatu Conteh. Di Salone Correctional Service dɔn de frɔm we dɛn transfɔm frɔm 2014, we na fɔ mek di savis nɔ bigin si di kɔrɛkshɔnal savis asay we na prizina dɛn de de, bɔt wan we i bi se na kɔrɛkshɔn pipul dɛn de go tek, ɛn we dɛn kɔmɔt, dɛn fɔ dɔn bi chenj pɔsin. Dis savis na pat ɔf di intigretɛd jɔstis sistɛm fɔ protɛkt di sosayti, we dɔn de kip inmet dɛn ɛn put dɛn na kɔndishɔn we dɛn go ebul fɔ ɛnkɔrej dɛn, riabilitet dɛn, ɛn tɔn dɛn to profɛshɔnal wok pipul dɛn. Dɛn valyu na fɔ mek shɔ se dɛn tru to dɛnsɛf, rɛspɛkt sitizin dɛn, ɛn sɛf tɔlɔret ɛnibɔdi ɛn gi jɔstis to ɔlman. Bɔt frɔm we di kɔrɛkshɔnal savis dɔn bigin ɔpreshɔn, dɛn dɔn de gɛt difrɛn dayrɛktɔ ɛn dɛpyuti dayrɛktɔ dɛn. Bɔt di ishu dɛn we bin dɔn de na di kɔrɛkshɔnal savis, i rich we di prɛsidɛnt disayd fɔ gɛt militri pasɔnɛl fɔ mek shɔ se i akt fɔs as di Dayrɛktɔ Jɛnɛral na di Salone Correctional Service. Dis apin sote dis biɛn tɛm we Prɛsidɛnt Julius Maada Bio bin disayd fɔ pik Joseph John Senesie as di Dayrɛktɔ Jɛnɛral ɛn Susan Baby Coker as di Dɛpyuti Dayrɛktɔ Jɛnɛral fɔ di Salone Correctional Service. Frayde, Janwari 31st dis ia, di aktin Dayrɛktɔ Jɛnɛral dɔn an ova to di nyu Dayrɛktɔ Jɛnɛral ɛn sɛf in dɛpyuti. Durin in anin ova sɛrimɔni, we i de tɔk, di awtgoin aktin Dayrɛktɔ Jɛnɛral na di Salone Correctional Service, Brigadier General Sir David Thomas Ngaujah, kɔl ɔn di nyu lidaship na di kɔrɛkshɔnal savis fɔ kɔntinyu wit pɔlisi ɛn lɔ dɛn we de fɔ impruv di savis. In terms of what we've accomplished for us to be here today, I will not highlight that here at this moment for want of time, but I believe posterity will judge us for what we've been able to do in this institution. All I'll say is that the baseline has been set, the foundation has been laid for us to take off as a professional organization. We i de tɔk as di nyu Dayrɛktɔ Jɛnɛral na di Salone Correctional Service, Joseph John Senesie bin stat fɔs fɔ tɔk bɔt aw i fil Ɛn sɛf, di gud wok we di outgoing acting director general bin dɔn de du na di correctional service. But it is the will of God that this moment or this specific day has predestined that we'll be all witnessing this occasion. I want to thank you all. Sir, I want to thank you for job well done and your team. For us, you coming to SLC was a blessing through the institution. The 4 years you spent here is a quality moment, and those 4 years were of quality importance through the institution. You've made your impact. You've made a lot of improvement, and those will forever remember you for. Those legacies are there. You have a lot of pointers. At any given time you are passing by, you will say, "That's my work. These are my initiatives." For that, we want to say thank you, thank you, thank you to you and your team. Joseph John Senesi kɔntinyu fɔ ɛnkɔrej wokman dɛn na di correctional service fɔ sɔpɔt in leadership so dat dɛn go deliver togɛda. I want to encourage us all. Let us put aside our differences. Let us work in the interest of the institution for the betterment of this nation we call Sierra Leone. Every now and then we will read the pledge. We pledge our love and loyalty. Where is that loyalty? Let us prove that one. Going to wait tomorrow, the day after tomorrow, it starts now. So I want to encourage us all. We put aside our differences and work together as a team, as one family. There is strength in unity. In SLCS, we have a lot of potential. If we are to put aside those differences and work together as a team, we'll bring that transformation we want to see. As di Deputy Director General, we na di fɔs uman we di correctional service dɔn ɛva gɛt frɔm we i bigin ɔpreshɔn, afta we Palimɛnt dɔn gri fɔ mek di Deputy Director General bigin wok na in ɔfis, Susan Baby Coker tɔk bɔt di rol dɛn we i gɛt fɔ ple na di difrɛn correctional centre dɛn. Female inmates dɛn, a dɔn tɔk am se if dɛn gɛt sik na di jel, wisɛf de kam go na wi os. Ɛnitin we de afɛkt dɛn, i de afɛkt wi. If dɛn gɛt psychological effect, wisɛf sɛf de kam go bak na wi os dɛn. So wan ɔf di fɔs tin we a go du, ɛn dis na tin we a dɔn de du, na fɔ kɔntinyu fɔ sɔpɔt di rehabilitation of the female inmates dɛn, fɔ bring in pipul dɛn we go asist wi wit skills dɛn, we go asist wi wit items dɛn lɛk dɛn bead making, football fɔ wi. Wi gɛt a lot of organizations dɛn we de wok wit. So a go kɔntinyu fɔ du dɛn tin dɛn de, so dat di uman dɛn we dɛn go dɔn dɔn jel, dɛn go go na do. Nɔt onli di uman dɛn, di uman ɛn di man dɛn we dɛn go dɔn dɔn jel, dɛn go go na do as useful and reformed citizens. Di nyu Deputy Director General Susan Baby Coker ɛnd ɔp se di nyu lidaship na di correctional service go wok fɔ impruv di difrɛn correctional centre dɛn na di kɔntri. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Karifatu Conteh de ripɔt. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Insay di program, wi de kɔntinyu fɔ luk at mɔ issues. Ɛn naw wi de go na UN Women, usay di United Nations Resident Coordinator na Salone, Serafin Wakana, se frɔm 2020, di United Nations dɔn sɔpɔt 12,000 gal pikin dɛn wit difrɛn skills ɛn trenin dɛn. I tɔk dis we di United Nations Women ɛn di United Nations Development Programme, wit sɔpɔt frɔm Government of Iceland, go lɔnch wan projɛkt fɔ push gender equality na local governance. Fɔ mɔ on dis, mek wi jɔyn Mohammed Lamin Kebi. Goal 5 of di Sustainable Development Goal na gender equality, we dis min se uman sɛf gɛt di sem rayt lɛk man na ɛni sosayti. Ɛn cluster 5 na di kɔntri Medium Term Development Plan sɛf de tɔk bɔt di importance of gender equality fɔ promot divɛlɔpmɛnt na di kɔntri. Na fɔseka dis mek di United Nations Women, togɛda wit United Nations Development Fund, wit sɔpɔt frɔm di Government of Iceland, go lɔnch di Strengthening Institutional Capacity for Gender Mainstreaming in Local Council project. Bɔt wetin na di ɔbjɛktiv ɔf dis projɛkt? Di United Nations Resident Coordinator na Salone, Serafin Wakana, bin ɛksplen. We come together on this action and occasion to address systemic barriers, gender equality, and reaffirm our collective commitment to building a more inclusive Sierra Leone. A more inclusive Sierra Leone, for us, is not just a word. For example, we can point to numbers when discussing. Since 2020, 12,000 girls have been reached with life skills training on comprehensive sexuality education and GBV prevention. That is statistics from UNICEF. And during COVID-19, 2,000 radios were distributed to girls for remote learning. Di Iceland gɔvmɛnt bin provayd di fɔnd fɔ dis projɛkt we mek insay in yon tɔk, di ambasadɔ ɔf Iceland na Salon, Asdís Birgisdóttir, bin gɛt dis fɔ se. Equality for women means progress for all. This we have witnessed in Iceland, where gender equality has been prioritized through the implementation of policies that aim to reduce gender imbalances and ensure more equal society. Education and healthcare gaps have essentially been closed. Women's political and labor force participation are high, and women are well integrated into the economy, including positions of leadership. So it is possible. And supporting locally led development through working directly with local authorities to strengthen their capacity to deliver essential basic services to their citizens is also a prominent part of Iceland's bilateral development cooperation. Di Dɛpyuti Minista fɔ Lokal Gɔvmɛnt ɛn Kɔmyuniti Afiaz, we na bin di kinot spika insay dis lɔnch, Alfred Moi Jamiu, bin ɛksplen bɔt gɔvmɛnt in kɔmitmɛnt fɔ achiv jɛnda ikwaliti na di kɔntri. As a government, we have shared our positions on the significance of gender mainstreaming as evident in creating positions for gender officers in all 22 local councils in Sierra Leone. And as the speakers before me referenced, that is evident in cabinet and in parliament as well. This is the commitment of government through the Ministry of Local Government and Community Affairs in mainstreaming gender issues in Sierra Leone through the local councils. The ministry therefore reiterates the importance of local councils as frontline actors in delivering services and addressing community needs. Strengthening gender issues at local councils is a major step in mainstreaming gender issues in Sierra Leone. Di Dɛpyuti Minista fɔ Lokal Gɔvmɛnt ɛn Kɔmyuniti Afiaz bin ɛnd ɔp se gɔvmɛnt go kɔntinyu fɔ sɔpɔt uman ɛmpawamɛnt na di kɔntri. Fɔ di Society for Radio Democracy, Mohammed Lamin Kebe de ripɔt. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn insay di program dis mɔnin, wi de luk at ishu we gɛt fɔ du wit di counter-terrorism bill. Bɔt insay di studios, wi want fɔ wɛlkɔm Honorable Umfa Sorie. Gud mɔnin, sa. Wɛlkɔm to Radio Democracy. Good morning and thanks for having me. Musa? Yɛs, ɔf kɔs, as wi mɛnshɔn insay wan pan wi ɛdlayn stori dɛn, di program tide wi de luk at di Counter-Terrorism Bill 2024, we de bifo Palimɛnt naw fɔ pas am into lɔ. Ɛn di Counter-Terrorism Act de gi pawa to di stet fɔ prohibit ɔ tap di pipul nɔ fɔ yuz ɔ gɛt kɔpɔ ɔf ɛni prɔpati we gɛt fɔ du wit tɛrɔrizim. Alaw di stet fɔ friz asɛt ɔ individyual ɔ grup dɛn we gɛt fɔ du wit tɛrɔrizim, ɛn ɔlso gi di stet di pawa fɔ siz prɔpati ɔf pipul dɛn we dɛn biliv se de pat ɔf tɛrɔrizim. Dis na sɔm ɔf di tin dɛn insay di Counter-Terrorism Bill 2024 we de bifo Palimɛnt naw. Bɔt di ɔpozishɔn gɛt ishu ɔ kɔnsan bɔt dis bil. Mek wi gɛt di spokspɔsin fɔ di All People's Congress, APC pati na Parliament of Salone, Honorable Umfa Gbeshe. Good morning again and welcome to the program Good Morning Salone. Good morning and thanks for having me. A gladi fɔ de wit una dis mɔnin. Oke, tide wi tɔpik ɔf diskɔshɔn na di counter-terrorism we wi de luk at tide. Wi want fɔ tɛl lisina dɛn se wi gɛt fɔ gɛt di pɔsin we rispɔnsibul fɔ put dɛn lɔ ya togɛda, we na di chia fɔ di Legislative Committee na Palimɛnt, Honorable Mare Conteh, ɔnlayn fɔ du sɔm klarifikeshɔn. Bɔt fɔ naw, wi gɛt Honorable Member of Parliament frɔm di All People's Congress, APC pati, we de kam aylayt dɛn kɔnsan dɛn fɔseka dis bil. Tide wi fokɔs ɔf diskɔshɔn na di counter-terrorism. Wetin di APC mek ɔp ɔf di Counter-Terrorism Bill 2024 we stil de bifo Palimɛnt de luk at? Wɛl, as an opposition, wi biliv se as a nation, it is not a bad thing or a wrong thing fɔ bi contemporary in the global village. It is not a bad thing fɔ lɛ wi ɔlso mek lɔ dɛn we go ensure se wi as a nation nɔto bi seen as a nation we de sɔpɔt ɔ habɔ tɛrɔrist dɛn. So wi biliv se di Counter-Terrorism Act 2024, i timely. However, wi biliv se as a parliament, wi fɔ ensure se wi gɛt a strɔng lɔ awt. wi fɔ ensure se wi gɛt a lɔ we gɛt ɔl di necessary safeguards. So na in mek wi biliv se bifo dis bil gɛt to its finality, wi fɔ dɔn ensure se satin tin dɛn de incorporated in da bil de. Wetin also wi mek ɔf di bil is that di bil pretty much mirror wetin dɛn bin dɔn du na Malabo, na Equatorial Guinea in 2011, between June 30 and July 1st, we dɛn set up an African model law on terrorism. Ɛn da African model law pretty much tɔk bɔt wetin na terror act dɛn, which wi bil clearly state insay sɛf, difɛn wetin na terror act dɛn. However, wi yon bil nɔ put di necessary safeguards dɛn we go ensure se no personality or any state entity nɔ misuse di pawa we dɛn gi am insay di bil fɔ abuse in pawa. So na in mek wi biliv se satin tin dɛn nid fɔ be added in da bil de fɔ ensure se wi protɛkt di rights of citizens dɛn. Bifo wi kam luk at wetin na una fia as opposition fɔ seka dis bil, lɛ wi luk bak. We yu stat fɔ tɔk, yu se na fayn bil, unless sɔm ɔf di concerns dɛn we una gɛt. Wetin na di gud tin dɛn bɔt dis bil, ɛn wetin na sɔm ɔf dɛn provisions dɛn de? Wɛl, wetin a min na fayn bil, we wi luk as an opposition, wi biliv se wi kɔntri de in a village of countries dɛn we dɛn kɔl a global village. Ɛn wi no se the act of terrorism, i kin apin at any time in any jurisdiction. Ɛn wi biliv se the act of terrorism is not a new thing, whether being in the Western Hemisphere, whether being in sub-Saharan Africa, whether being in Asia or Europe. So if wi biliv se dɛn tin dɛn de existence, dɛn de in presence, wi biliv se wisɛf sɛf as a kɔntri fɔ gɛt dɛn lɔ dɛn de, so wi nɔ bi seen ɔ wi nɔ bikɔm attractive to ɛnibɔdi we wan du ɔ engage in dɛn activity. Dɛn se, "O, Salone dɛn nɔ gɛt dɛn lɔ dɛn de, lɛ wi go exploit di situation de na Sierra Leone." So na in mek wi biliv se di lɔ i necessary. However, if wi de mek dɛn lɔ dɛn de, wi nɔ go jɔs opin am to abuse. Oke. Naw, yu mɛnshɔn bɔt safeguard we yu stat fɔ tɔk. Wetin na dɛn safeguard ya we yu tink se fɔ de pan dis bil bifo gɔvmɛnt tɔn am into lɔ ɔ palimɛnt tɔn am into lɔ? Wɛl, i klia, lɛk we di bil se, se terrorism na an act or omission or actual threatened inside or outside a specific country or jurisdiction that is an offence to set out in any given nation. Ɛn we dɛn difɛn terrorism, dɛn se terrorism involves serious violence against persons, involves serious damage to property, and endangers a person's life, creates a serious risk to the health and safety of the public or any section of the public. I also go ɔn fɔ se it involves the use of firearms and explosives, involves exposing the public to any dangerous or hazardous radioactive, harmful substance or any toxic chemical or microbial or biological agent or toxin. However, dɛn safeguard ya, ivin we bin de na da African model, wetin dɛn du afta dɛn dɔn difɛn wetin na terror act dɛn, dɛn se, notwithstanding the definition of terrorist act above, which I nɔ exhaust all because of time, dɛn se the provisions in this law or any law, the following shall not be considered as terrorist acts. So di tin dɛn we dɛn nɔ fɔ kɔnsida as terrorist acts are any act described above, if the act is the result of advocacy, protest, dissent, or industrial action and is not intended to result in the harm or conduct described in the definitions dɛn gi bifo. Dɛn also se the struggle waged by people in accordance with the principles of international law for their liberation or self-determination, including armed struggle against colonialism, occupation, aggression, and domination by foreign forces. Dɛn se dɛn tu terrorist acts dɛn de. Dɛn dɛn also se acts covered by international humanitarian law committed in the course of an international or non-international conflict by government forces or members of organized armed groups, provided that a political, philosophical, ideological, racial, ethnic, religious, or any similar motive shall not be considered for any reason, including the purposes of prosecution or extradition, to be a justified defense in respect of an offence, of which the definition of Terrorist Act forms an integral part. So wi biliv se ɔl dɛn safeguards dɛn de fɔ de na di lɔ fɔ ensure se dɛn nɔ opin am fɔ abuse. Like I tell you, the law is good in a manner, in a way that it talks about aw dɛn de interpret Terrorist Act. Ɛn insay di bil, dɛn gɛt sɔntin we dɛn de kɔl a memorandum of object and the reasoning. Ɛn insay da bil de, dɛn provide di interpretation, dɛn establish a National Counter-Terrorism Committee. They also provide for the establishment of a National Counter-Terrorism Coordination Committee. They also provide for a Counter-Terrorism Fusion Center. So dɛn dɛn also mek provision for offences of the terrorism and related matters. Oke. So dɛn offences dɛn de kɛri a lot of prison time, up to 30 years. So wi biliv se if wi dɔn gɛt ɔl di necessary safeguards dɛn, dɛn whenever dɛn se sɔmbɔdi commit a terrorist act based on the definition and based on the act, dɛn wi no se wi gɛt sɔmbɔdi we actually dɔn du dis act, ɛn nɔto sɔmbɔdi we dɛn de tray fɔ target, ɔ nɔto sɔmbɔdi we go yuz certain defences dɛn we go na kɔt se, no, na dis a bin de tray fɔ du, no, na dis a bin de tray fɔ du, if di lɔ nɔ clearly spɛl am awt. Ɔrayt. Naw, bifo una rez dɛn concern de, una de na palimɛnt, una de ebul engage, yu no, una colleague dɛn na di ɔda an fɔ lɛ dɛn no se dis na di concern dɛn we una gɛt bifo una kam na media? Absolutely. And a wan state am categorically that even the leadership of Parliament, the Speaker of Parliament, dɔn recommit di bil bak na di legislative committee. Ɛn a gladi dat di chairman of the committee bak gɛt fɔ jɔyn wi ya, bikɔs i ɔlso dɔn bi very magnanimous in ensuring that we get all the holistic points of views, all the recommendations. I dɔn ivin anawns am na di well of Parliament dat ɛnibɔdi we gɛt positions ɔ ɛnibɔdi we gɛt opinions, lɛ dɛn tender am in na Parliament to the committee, and we go address them in the legislative stage. So, lɛk a se, the issue at this point is not contentious, but we definitely believe se sɔm ɔf dɛn tin ya nid fɔ be added in that bill so that when it comes out, as members of Parliament, we as a Parliament in this sixth Parliament, or parliamentarians in this sixth Parliament, go gɛt a bill or act we wi ɔl proud of ɛn nɔ go bi disappointed or regretful at the end of the day when it becomes a law. Wetin na sɔm ɔf dɛn provisions ya we una want fɔ si as safeguard na di counter-terrorism? Na dɛn a jɔs rid, we dɛn se if sɔmbɔdi de tray fɔ protest, i de tray fɔ gɛda, i de tray fɔ protest, i de tray fɔ aks fɔ in rayt, i de aks fɔ self-determination based on international laws and all that as described, dɛn pipul dɛn nɔ fɔ be seen as committing terrorist act, but definitely dɛn jɔs de exercise dɛn constitutional rights fɔ assemble ɔ fɔ protest. So fɔ naw, di provisions dɛn na di bil luk at dɛn activities dɛn we yu mɛnshɔn as terrorism act? Yɛ, bikɔs dɛn se ɛnitin we create fear, dat na one of the definition. So if sɔmbɔdi de protest, na sɔntin we go create fear in mi sɛf sɛf. If dɛn de protest sɔm say, a de drayv bay ɔ a de walk bay, I'm not even aware, I will be fearful, I will be worried, I will be concerned. But necessarily, if probably dɛn pipul dɛn intention na fɔ lɛ dɛn yɛri dɛn yon outcry ɛn nɔto a situation we dɛn wan create an havoc on somebody, then definitely they should be protected by the law. Earlier yu mɛnshɔn se dis bil de in line with the Malabo Accord. Yɛs. Wetin na sɔm ɔf di provisions dɛn we de na da Malabo Accord we misin in Salon yon counter-terrorism bil? Na dis, di safeguards dɛn we a bin rid, we a rid, we dɛn se ɛni act described we sɔmbɔdi de aks fɔ, we de advocate, i de go fɔ advocacy, de protest, i de dissent, or an industrial action, meaning if pipul dɛn biliv se dɛn fɔ strike fɔ increase in dɛn salary, ɔ dɛn fɔ strike bikɔs dɛn biliv se dɛn humanitarian, dɛn human rights dɛn have been abused by somebody who hire them, ɔ dɛn de strike because of other labour concerns dɛn, dɛn pipul dɛn nɔ fɔ be seen as terrorists. Dɛn also tɔk bɔt if sɔmbɔdi de struggle or if people are struggle for, in accordance with principles of international law, for their liberation or self-determination. Dɛn also tɔk bɔt international humanitarian law committed in the course of an international or non-international conflict. So na sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, in addition to ɔda tin dɛn we wi biliv se di pɔblik go kam wit, we wi go ad in dis bil. Bɔt if dis safeguards dɛn nɔ de de, i go bi trɔbul, i go bi problematic. So yu tink se dis bil as i de naw gɛt ɛni political undertone? No, I don't believe so. I don't think so. I hope not. I mean, I nɔ tink se i gɛt ɛni political undertone. However, if you go by just what the bill is, ɛn if wi lɛf am lɛk aw i de so, any given government, it could be the government of the APC when the APC becomes, when the APC gets a governance. It can be the government of the SLPP. It can be the government of any political party we dɛn de in governance fɔ misuse a law like this, we nɔ strɔng fɔ ensure se dɛn protɛkt di rights of di pipul dɛn we di lɔ de fɔ protɛkt. Ɔrayt, di las tɔk wi bin gɛt, Jeff Kenaya, insɛf rez concern about aw dis bil, yu no, very, very dangerous, wherein i se sɔm tɛm bak dɛn bin kɔl di opposition terrorists. Yu tink se, ɔ wetin di APC de fred? Yu tink se gɔvmɛnt go yuz dis bil agens una? Wɛl, indeed, as a party, dɛn bin dɔn kɔl wi terrorist. Indeed, as a party, wi bin dɔn fes several attacks dɛn. Wi bin fes attacks in parliament by armed personnel, nɔto wan, nɔto tu occasions. As a person, misɛf bin fes an attack at some point na Koya Chiefdom by armed forces dɛn we bin de attached to the AIG at the time. Dɛn bin bit mi, dɛn transpɔt mi na CID. So, and I was defenseless. A nɔ gɛt ammunition. A nɔ bin de in a say usay a nɔ sɔpoz fɔ de. So all of those are terrorist activities. So lɛk aw dɛn se, it could be an accusation against the opposition. It could be an accusation against the government itself. Se dɛn de terrorize dɛn yon sitizin dɛn. So na in mek wi biliv se it is important fɔ lɛ wi gɛt a law we protɛkt ɛvribɔdi ɔnda di lɔ, bikɔs nobody is immune from all of these laws, yeah. Oke. Because one day you can be in authority, another day you will be a private citizen. Kɔntinyu fɔ ste wit wi insay di program. If yu jɔs de jɔyn wi tide, wi de luk at di counter-terrorism bill we de bifo palimɛnt ɛn wetin di APC as an opposition mek ɔp ɔf dis bil. Mek wi gɛt Honourable Dr. Umfasuri Koroma, in na di opposition spokesperson na palimɛnt. I de na di program fɔ tɔk bɔt sɔm ɔf dɛn issues ya. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Wi de go fɔ shɔt brek. Na di tɛm dɔn kam so, wi go bring divɛlɔpmɛnt ya fɔ wi. I dɔn kam bak egen. Yɛs, i dɔn kam bak egen. Na wetin dɔn kam bak egen? Dis na ɔda. Since 21, dɛn dance my tomato. Wi ɔfis jɛnaretɔ de gi siriɔs prɔblɛm. Padi, yu no ɔf ɛni jɛnaretɔ shɔp ɔ jɛnaretɔ sɔplaya we go ebul gɛt gud kwaliti jɛnaretɔ fɔ bay ɔ rɛnt? Mi sista, di onli solushɔn to yu prɔblɛm na Integrated Power Control Solution we dɔn de du jɛnaretɔ biznɛs fɔ ova 20 ia na di kɔntri, ɛn dɛn de kɛr kwaliti jɛnaretɔ dɛn fɔ sɛl ɛn fɔ rɛnt frɔm di UK wit di ɔrijinal spia pat, kɔntrol panɛl ɔf difrɛn tayp ɛn di indɔstrial kɔnɛkshɔn kebul. IPCS gɛt gud kwaliti ia kɔndishɔna wit invata we de yuz sola, ɛn na so i izi fɔ yuz. Wit IPC, yu nɔ gɛt natin fɔ wɔri bɔt pawa biznɛs. Ilɛk aw big di faktri bi, yu os, yu biznɛs ples, yu ɔfis, IPC rɛdi fɔ gi yu 24 awas ilɛktrikal, either by solar or generating plant. Fɔ no mɔ bɔt IPCS, go nɔmba 10 Emory Town Junction, ɔ yu kin kɔl ɔs on 030 66 99 66 ɔ 077 53 50 06. IPCS, meeting your power needs. Since 21, dɛn dance my tomato. UTB, Union Trust Bank, di gem chenja dɔn kam. As wi de lid, ɔdas de fala. Ɛn jɔs wit yu mobayl fon, yu go transfa ɛn risiv mɔni wit ease, spid ɛn sefti. UTB dɔn mek am pɔsibul fɔ kɔlɛkt mɔni na ATM mashin witawt di ATM kad. Na dat wi kɔl cardless ATM. Yu, di UTB kɔstɔma, go sɛn mɔni to ɛnibɔdi ɛn di pɔsin kin kɔlɛkt di mɔni na ɛni UTB ATM panɛl witawt ɛni ATM kad. Ɔl i kin du na fɔ jɔs ɛnta di rɛfrɛns kod ɛn kɔlɛkt di mɔni. Di UTB Kɔpɔ insɛf de. Wit dis UTB Kɔpɔ, ɛni UTB kɔstɔma kin transfa kɔpɔ wit in. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn wi we de bring yu dis edishɔn ɔf di program, Musa Kamara na mi nem. Ɛn mi nem Usman Kamara. Wi kɔntinyu fɔ luk at mɔ issues. Wi tek wan pan wi headline stories dɛn. Wi go usay, according to di EU ambassador na Salone, Jacek Jankowski, di 35 million euro sɔpɔt we dɛn dɔn gi to Salone gɔvmɛnt na fɔ impruv cassava production, oil palm ɛn ɔda tin dɛn na di agriculture sector as we fɔ gi trɛnk to di Feed Salone program. Jacek Jankowski tɔk dis insay wan mitin na State House we EU bin de sayn dis agrimɛnt wit di Prɛsidɛnt Julius Maada Bio, as i se dis na pat ɔf dɛn yon sɔpɔt to di gɔvmɛnt flagship program. Fɔ mɔ ɔn dis, wi jɔyn Yeno Kabia. Di European Union dɔn bi wan pan Salone in divɛlɔpmɛnt